Halo semuanya, hari ini saya akan memberikan tutorial untuk mengganti warna plat ya. Yang awalnya hitam, kita rubah jadi warna putih. Kebetulan ini plat Honda Brio. Langsung saja kita coba. Nah, pertama kali lepas platnya ya. Ini nanti dilepas menggunakan obeng plus. Kemudian cuci platnya sampai bersih. Kemudian keringkan. Didasari dulu. Oke, silver. Untuk penyemprotan tipis-tipis dulu ya, nanti supaya catnya tidak meleleh. Selanjutnya yaitu pengecatan dengan warna putih. Ini kebetulan saya pakai merek Oksigen, bebas merekan apa saja yang ada di toko terdekat. Untuk penyemprotannya tipis-tipis dulu supaya nanti tidak meler catnya ya. Nanti satu lapis dulu tipis, kemudian tunggu kering. Kalau sudah kering, lanjut penyemprotan lapis berikutnya, jadi bertahap supaya tidak meleleh. Kemudian ulangi penyemprotan sampai benar-benar rata ya. Nanti bisa dicek juga di bawah sinar matahari atau di tempat yang terang apakah masih ada yang kurang catnya atau tidak. Nanti tinggal ditambahkan saja bagian yang belum rata. Kalau pengecatannya sudah rata, dikira sudah cukup. Nanti tinggal dikeringkan ya. Bisa dipanaskan di bawah sinar matahari langsung supaya lebih cepat nanti pengeringannya. Nah, kalau sudah nanti yang terakhir tinggal pasang stiker ya, stiker plat nomornya. Ini saya pesan di online. Ini harganya kurang lebih 20.000. Nanti bisa saya cantumkan linknya kalau mau pesan di sini. Yang terakhir, kalau sudah tertempel semua, nanti tinggal melepas stiker beningnya ya, stiker bagian luarnya.
Kemudian apabila ada bagian yang kurang menempel, bisa diratakan menggunakan tangan atau bisa menggunakan juga lap kain. Sudah beres penempelannya, tinggal kita pasang di mobilnya. Oke, langsung saja. Nah, oke, ini hasil akhirnya. Seperti ini kalau sudah terpasang. Terima kasih. Semoga bermanfaat.